Oye Boblum el dragón Loquendero XJC4. ¿Quieres Pepsi? No gracias, voy a tomar agua. Ándale. Toma Pepsi. Les dije que no. Toma Pepsi. Que no. ¿Sabes qué? Te vamos a convertir en una Pepsi. No, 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 no me conviertan en una Pepsi. No, ahora soy una Pepsi. Le voy a decir a Carlos Morales que llame a sus dueños. Swipermamá de Joylaiwen. Swiper.exe y Joylaibook convirtieron a Boblum el dragón Loquendero XJC4 en una Pepsi porque no quería Pepsi. Vengan para castigarlos, adiós. Swiper.exe estás castigado por 23, 78, 53, 16, 72, 39, 95, 32, 24, 43, 54, 69 días. Joyla estás castigada por 11, 46, 88, 83, 24, 56, 72, 93, 42, 25 días. Bug estás castigado por 95, 45, 19, 43, 53, 26, 95, 67, 52 días.